Собери ребенка в школу, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн акци цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад, стӕй Быть добру, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн фонды хъӕппӕрисӕй. Мадзалы сӕйраг нысан ног ахуыры азмӕ сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Ахуырӕн хъуамӕ дзаумӕттӕ радтой, ӕххуысцух бинонты чи хъомыл кӕны, уыцы сывӕллӕттӕн. Уымӕй уӕлдай ма йе нӕниздзинад хъыгдард цы сабитӕн у, уыдонӕн дӕр. Мадзалы руаджы ныридӕгӕн скъолайы формӕ ӕмӕ ахуырӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ радтой 105 бинонтӕн. Акци ахӕсдзӕн августы мӕйы кӕронмӕ. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды адӕмӕн, кӕцы баххуыс кодта мӕнӕ сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ сымбырд кӕнын. Ерыны уавӕры тынг зын у ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын. Ацы акци иумӕ дыууӕ хатты нӕ ацыд ӕмӕ иумӕ дыууӕ бинонтӕн нӕ баххуыс кодта. Мӕнӕ ер фыццӕгӕм сентябры ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ ӕхсызгонӕй ер нӕ бон баххуыс кӕнын кӕмӕн у, уыдонӕн баххуыс кӕнӕм адӕмы руаджы. Хӕларзӕрдӕ адӕмы руаджы. Се ппӕтӕн дӕр бузныг, стыр бузныг. Ацы акцимӕ йӕхи къух чи ӕрбадардта ӕмӕ нын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Дарддӕр дӕр архайдзыстӕм ӕхсызгонӕй.